今天清晨，印尼苏门答腊岛西部外海发生7.3级地震，不止触发海啸警报，就连我国半岛西海岸也有震感。地震以后还有多次余震，其中一次更是达到5级，不少人在睡梦中惊醒，摸黑淋雨，拔腿逃命。 Rencananya anak ada tsunami katanya. Terus jalan aja sama jalan kaki aja. Berapa orang Pak? Berapa orang? Ini berenam. Satu keluarga? Iya satu keluarga. Nggak ada yang dibawa? Nah, nggak ada perlengkapan, nggak ada yang bawa. Cuma aja ya? Iya. Itu tadi tahu ada tsunami, peringatan tsunami gimana? Iya dibilang tetangga. Apa kata tetangga? Sirine berbunyi. 地震发生在当地时间凌晨3点，也就是我国时间凌晨4点，震源深度84公里。地震触发了整整2个小时的海啸警报，2个小时后已经解除。我国气象局也发推特证实，半岛西海岸多个州属都感受到震动，不过我国没有海啸威胁。灾区暂时没有传出重大灾情或伤亡报告，可是靠近震央的区域有些地方停电。 居民已经陆续回家，防灾部门敦促民众提高警惕，确保住家的出口畅通。尤其是海岸线的居民，如果地震超过30秒，将有海啸风险，必须马上到高处避难。